ibyakozwe n'intumwa igice cya 3. uyu munsi tuza gusambura cyangwa tuza gukatagura ikiziriko c'indwara. hari ubugwayi budahera wamana buri munsi, hari ubugwayi buri mu muryango wawe bwama buriko buragaruka buri munsi. ico ni ikiziriko c'abadayimoni bagushirako kugira ngo wamana agahinda n'umubabaro, ariko uyu munsi turagica mu izina rya Yesu. turagica. Tusome ibyakozwe n'intumwa 3 umurongo wa 1. avuga ngo Petero na Yohana bakiza ikirema. Petero na Yohana bariko baraduga baja mu rusengero mu gihe cyo gusenga, nico saa 9. hari umuntu yarema ibirenge uhereye kuva mu nda ya nyina, yamaterugwa akamushira ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza, ko bukeye kugira ngo asege abinjira mu rusengero. uyabonye Petero na Yohana bagira binjire mu rusengero, arabasega ngo bamuhe. Petero amuhanga amaso, bona Yohana aramubarira ati nuturabe. abashira ku mutima agira ngo hari ico bamuha. Petero aramubarira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfise, ariko icyo mfise ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti, va hasi utambuke. nawe uyu munsi uve hasi widegembye. ndavuze ngo uyu munsi uve hasi widegembye. iyo ngwara si umugabane wawe. izo ngwara za buri munsi zakugize umuja, zakwifatiye ubuzima bwawe, si umugabane wawe, si cyo Imana yakuremeye. va hasi utambuke mu izina rya Yesu. tugeze kuri 6. maze amufata ukuboko kw'iburyo amukura hasi. ako kanya ibirenge by'iyo n'ingingo zabyo bica birakomera. arabaduka atangura gutambuka, yinjira nabo mu rusengero, atambuka yitera hejuru ahimbaza Imana. abantu bose babona atambuka ahimbaza Imana, bamenya ko ari we yahora yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza. asegerereza, barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeko. amen. haleluya. sinzi ngo ufise ingwara imeze gute, ariko Imana numvise inyobora muri iki kiziriko uyu munsi ko tukwiye gusambura ingwara. mu rugo rwawe hari ingwara, mu bana bawe hari ingwara, ariko izo ngwara turazihagarika. ni kiziriko kandi kibi, kiroroshe. hari ingwara iri mu muryango iwanyu igenda yimuka. ni ingwara y'ubuherekerane igenda yimuka, uhereye kuri basogokuru n'abasogokuruza. iyo ngwara yariho igenda yimuka. so wawe niyo yamwishe, nabo muvukana harabimaze kwica, cyangwa isogokuru wawe niyo yamwishe. iyo ngwara irakurekura, ico kiziriko kiracika. sinzi ngo ugwaye ingwara imeze gute cyangwa uyigwaye igihe kingana gute, ariko uyu munsi turaca ico kiziriko. uziko jewe imbere yuko nkora ubukwe nta mezi 3 yashobora guhana gwaye malariya. yego muri nk'amezi 3 nagwara malariya, nkanywa imiti, nkanywa amakinini, ariko ico kiziriko cyaracitse. sinigwara mbara, ariko sinco byava kugira ngo sinajya kiraya neza rusigaruko. bwari ubuyoka bwane nabyumva. namani y'ingwara no muri mwebwe Imana yambwiye ngo ari abantu bafise ingwara ziza mu periode, ziza mu bihe runaka, ziza mu mezi runaka, ziza mu gihe runaka. iyo ubonye igicu gikuvye utangura kuganya
karabaye ndagiye muri crise. Iyo ubonye ari bimenyetso ubona ugaca utangura kwiruka, utangura kugira ubwoba, umutima ugahagarara. Ndagutangariza uyu munsi Imana yaza gushira kwihereza ico cago. Ntabwo byumvise neza. Kibazo nagize akabazo ka grippe. Mva nafise kuvuga cyane ariko ndi buvuga byose uvyumve n'ibyawe. Uzi ko hano umuntu ashobora kugira ingwara grippe, iyi grippe. Ndamufise umugenzi wanje yamana grippe kuva tumenyanye. Reze imyaka kuva 2005 gutyo. Yamana grippe. Buri mezi nkangahe abanyoye imiti ya grippe. Inkorora idahikibaza none iyi ngwara imyaka irenga 10, imyaka 20 umuntu agwara grippe idahera. Ndagomba ngo uyu munsi muko Imana yabivuze iyo ngwara ikuve ko widegenje kandi iragukoba igusiga ugaragara kuko igenda igutwaye amafaranga. Ukivuza kaja ku baganga bakomeye batandukanye bakaguha imiti ati ino uyu muti ni wawunwa ntukire. Ukanwa wapi? Gerageza bikanga. Nicaga abadayimoni batongerereye ko kugira ngo kikwamize mu mababaro, kikwamize mu gahinda, kikwamize mu byago, kikwamize mu bukene. Ico cago kirakurekura uyu munsi mu izina rya Yesu. Iyo ngwara irakurekura. Wumve ko uza kuba mushasha. Ufise ububabare muri we w'ahantu runaka uhama wumva buri gihe uragereye umusonga udahera. Iyo maze amezi 2 utarawumva kwapi ushima Imana ariko ugiye kumara imyaka utarasubira kuwumva, ugiye kumara ibi burundu. Ngo uyo mugabo yaramaze imyaka 40 kuva avutse. Yavutse ari kimuga, baramuterura bakamujana kwirembo. Tekereza kwirembo ryitwa nde? Giza. Yaramerewe neza ko ryari giza. Ryari irembo giza. Abandi baribona ko ibyiza, abandi baribona ko amahoro n'umunezero, ariko we yararigorewe ko. Tekereza ukuntu abandi bose muvukana mu muryango wanyu bameze neza, ariko wowe Satani yaragucaguyemo. Ni wewe umeze nk'ikimazi ku bandi. Ni wewe wama kwa muganga, ni wewe wama ku miti menga nivyo kujya bya buri munsi. Ndatangaza ngo iyo rasiyo ya buri munsi y'imiti hagarare mu izina rya Yesu. Uribaza none jewe n'igiki nikihe kibazo mfise? Niye ngorane mfite famille wacu yose. Kwari jewe murikiranwa n'ibi bintu. Kwari jewe murikiranwa n'izi ngwara. Zirakuva ko mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo zirakuva ko mu izina rya Yesu Kristo. Jewe niko nabwiwe n'Imana ngo uyu munsi abantu barakira ingwara bagwaye zitandukanye. Niba uri kurakurikirana uri kuri YouTube ukaba ufise ikibazo c'ingwara yananiranye, wizere nakesije, ariko ni Yesu yambwiye ngo uyu munsi dusenye ico kiziriko. Turasenyura uwo mugozi w'izo ngwara mu muryango, ziri mu muryango wanyu. Abana bawe bama muri crise idahera, wama kwa muganga, wama ku baganga bavura imiti, babacuruza imiti, wama ku mafarmasi imiti, mu nzu, mu cyumba cyangwa muri saro hari akabati k'imiti kuzuye imiti y'ubwoko bwose. Mbere ugeze kuri etape imiti warabimenye, nugikeneye kuja kwa muganga. Iyo umwana agize kibazo cyumenya ngo iyi ngwara ivugwa n'uyu muti, nawe mu yandi majambo wabaye umuganga. Urazi ingwara zitandukanye n'imiti izivura kandi utabyize kubera kubiba mu igihe kirekire. Ndavuga ngo uyu munsi urakira mu izina rya Yesu. Iyo estoma yawe si estoma isanzwe, ni estoma y'abapfumu n'abarozi n'abadayimoni barungitse mu buzima bwawe. Irakurekura mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuga ngo iyo ngwara irakurekura
arabarekura. Ngo abonye Petero na Yohana baje binjiye, yibaza ngo hari ibintu bamuzaniye, ari amafeza bamuzaniye, ngo arabasaba. Petero na Yohana baramubwira ngo amafeza n'amazahabu ntabyo dufise, ariko icyo dufise. Petero avuga ngo icyo mfise ndakigwa, nanjye icyo nahawe ni ukugusengera. Nanjye icyo nahawe na data ni ukugusengera. Gira ukwizera, gira ukwizera gusa urakira. Gira ukwizera urakira. Ndabizi neza mu iteraniro harimo abantu amazi akiza indwara agomba azikurukire. Bibiliya irambwira ngo hari umuntu yari amaze imyaka 38 yari ari ku kidengeri cyitwa Betesida, yari amaze igihe kinini agwaye, yarabushe umuntu n'umwe yomyinika mu mazi. Yesu ngo aje, Yesu abonye uwo muntu, Yesu amenya ko amaze igihe kinini aho hantu. Yesu yamenye igihe umaze aho hantu kutagira umuntu. Aramubaza ngo uragomba gukira? Aramubwira ngo nta muntu ufise wo kunyirekera mu mazi yazikurutse. Yesu aramubwira ati sinakubajije kumbwira abantu, nakubajije urashaka gukira? Urashaka gukira nawe? Yesu yambwiye ngo aragukiza. Nabwiwe ngo urakira. Urakira. Haleluya. Urakira. Uzi ko hari umuntu ushobora kubwira ati Imana yagukijije kandi akubizite doya byaramaze kubyakira, ni gwanje ibi nibyi wanje nta kundi pasiteri wewe senga twibandanirize bizoherera mu ijuru. Apana, bitayishia. Iyo ngwara singwa isanzwe, ni ngwara warungikiwe n'abadayimoni, ni ngwara none yavuye mu ijuru. Ukwiri kose ishaka ibende ingwara yari yose ugwaye, ntabwo yavuye mu gisikade warungikiwe n'ijuru. Yavuye ku barozi, yavuye ku badayimoni, yavuye kuzimu. Iyo none umubiri wawe, iyo none ubugingo bwawe, iyo none amara yawe, iyo none amagufa yawe, iyo none estoma yawe. Imana yabaye ngo umusaraba nikize. Cyangwa mbara abantu Yesu ari bukiza uyu munsi. Kandi ndabona ukuboko kw'Imana gukiza kuri mwiri teraniro. Nuwo wasize muhira araza gukongwa ko ni wizera. Nambari diabetes, nambari malaria, nambari sida, nambari ngwara imeze gute, yobiyo mu maraso, yobiyo mu magufa, yobiyo mu miti, ingwara yo yose irakira. Naona mkono wa Mungu kunatembea mahali hapa. Kuna watu wako wanaponywa magonjwa. Hari abantu bariko barakizwa ingwara, hari abantu bariko barakira muri mwebwe, hari abantu bagendanye ingwara ibihe birebire, hari abantu bagendanye ibisata by'ingwara igihe kirekire. Ariko ndiko ndabona ukuboko kw'Imana kuriko kuratembera muri mwebwe. Uyo mugozi ukubaye imyaka myinshi, uyo mugozi ubaye kuri mama wawe imyaka myinshi, uyo mugozi ubaye kuri papa wawe imyaka myinshi. Mwari mufise amafaranga ariko amafaranga yose yaraheze kuko mwagiye ku baganga batandukanye kandi banakomeye, barapimye baravuga ngo nta muti tufise w'ingwara, ariko umuti wabonetse uvuye mu ijuru. Ndavuze ngo umuti wabonetse uvuye mu ijuru. Urakira. Ndavuze ngo urakira. Akira gukira. Yesu aramubwira ngo ikorere ikirago cyawe ugende. Va muri icyo gitanda ukijyanye mu imyaka myinshi. Vaho hantu uhajyanye igihe kirekire. Imana iragukiza mu izina ryande. Iragukiza. Urakira. Uyo mwana wawe agwaye iyo ngwara arakira. Uyo mugabo wawe agwaye iyo ngwara arakira. Umva nababwire muri mwebwe harimo n'abantu bafise ingwara batazi ko bazifise, ziri muri bo zinyegeje, zirindiriye umunsi no kuzoseruka. Umva turazihohosha zitaraja ku mugaragaro. Ntabwo munyumva neza. Turazihonda. Hari igihe umuntu ashobora kugira ibimenyetso byo kurwaye kanseri, wari uko nashobora kuja kwa muganga bakayiturira, ayigeze bakayiturira kugira ngo ntibandanye. Uyu
munsi iyo virusi muri wewe gutera ico cyago turayiturire aho yari igeze. Sinzi ko ndiko ndabwira abantu bumva neza iyo ngwara urwaye wizere, ndazi kugiye kuzoshinga intahe uvuga ati hari igitondo kimwe hatangaje itangazo ko nkize bica biraba, kandi simaka mu byumve mwese bifise nyene byo vyerekeye kuko ijambo iyo rije mu bana igihumbi abarimo umuntu abarimo abantu runaka abarimo igitigiri runaka Imana ikene ushobora kuvugira ati none ko Imana yavuze ko yadukijije nkaba nakize. Wowe nimba ukwizera kwawe kukiri hasi kukiri kuri dogere zo hasi biragoye ko wabyumva. Wizeye umuti ko ari ushoboye bandanye ubumwe nangora shishikara niwe wizeye ko ushoboye. Yego umuganga hari ibyo ashoboye ariko hari ahantu atageza, ahatageza ukuboko Imana iraza kuhageza ukuboko. Muri mwebwe hari abantu baza gukorerwa ama operation atandukanye, muri mwebwe hari abantu baza gukorerwa ama operation atandukanye, muri mwebwe hari abantu bafite ibibyimba bitaragaragara bitaraboneka biri mu nda biza kubagwa, hari n'ababifise abaganga bamaze kubikubwira ko bifise. Ndatangaza ngo uyu munsi urahabwa gukira mu izina cya Yesu. Urakira, urakira, ndagutangariza urakira. Ingwara zo mu nda, ingwara zo mu muhogo, ingwara zo mu mugongo, ingwara zitandukanye, ingwara zo mu maguru, ingwara umva zirakira. Petero na Yohana ngo bamuhanga amaso nawe bahanga amaso, yarazi ngo baramuha amahera. Uwo muntu mwumva yarakeneye gukira ingwara yari yakiye, ntabwo iby'ingwara byari byo byari muragishinga, yaragishinga no gusegerereza. Ariko Petero na Yohana baramubwira ngo amafeza n'amazahabu ntabyo dufise, ariko turaguha icyo dufise kandi ukeneye cyane. Haguruka, tambuka. Ngo baca bamufata ukuboko aca arahagarara, abona birakunze kuva avuka imyaka 40 atari bwigera ahagarara. Numbwire ngo umaze imyaka 10, numbwire ngo umaze imyaka 5, numbwire ngo umaze imyaka 20, urahaguruka. Ndakugira gute iyo ngwara warungikiwe n'abarozi bagiye bagatongera bakayiterekerera ko bakayirungika irakurekura mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Urakira, ndavuga ngo urakira. Kuvayo 15 murongo wa 26 aravuga ngo arabari ati nimwagira umwete wo kumvira Uhoraho Imana yanyu mugakora bitunganye mu nyonga ziwe mukumvira ibyagezo vyiwe mukitondera ivyo yihanikirije byose ngo nta ndwara izobatera nk'izo yateje abanyegiputa ngo kuko ari we Uhoraho abakiza indwara. Amen. 23 muri kuvayo nyene ku murongo wa 25 haravuga ngo ariko je Uhoraho Imana yanyu abari je musaba nanjye nzohezagira ibyo kurya byanyu n'amazi yanyu kandi nzokura indwara muri mwebwe, kandi nzokura indwara muri mwebwe. Nimba ufise indwara y'igitigu bakubwiye ati indwara y'igitigu nikira, n'abaganga babivuze, si Imana yabivuze, ni Imana yabivuze ngo uyo mutima ngo uzoguma umwe tutunini ngo buri munsi ngo uzohora umwe dutatu kamwe mu gitondo kandi saa sita kandi ku mugoroba. Aca urakira. Ngo nzobakiza indwara zose, nzokura indwara zariho ngo ariko nimwakomeza kunyumvira nzokura indwara muri mwebwe. Urakuye iyo ndwara muri wewe, urakuye iyo ndwara muri wewe. Mwumve iki kintu ati umuntu niyagira igishundu cyangwa akagira ibintu bitongagiye cyangwa akagira ikibibi ku mubiri wiwe inyuma ku rukoba, ico kintu kigahinduka indwara y'imibembe, aho nyene ku rukoba rwiwe baze bamuzanire Aroni umuhereze canke umwe wo muri bene Aroni abaherezi.
umuntu niyagira indwara akagira ibimenyetso byerekana ko agiye kugira umubembe, baze bamuzanire Aroni canke abana biwe babahereza indwara zo gwara byerekana ko agiye kugwara umubembe, baze bamuzane mu nzu y'Imana. nawe waje urakira mu izina rya Yesu. Kasoma umurongo umwe dusoza. Luka 8 kuri 2. N'abagore bamwe bakijijwe impwemu mbi n'indwara. Mariya ariwe Magadalene, abadayimoni ndwi bari baramuvuyemo, na Yohana mukakuza umubwiriza wa Herode, na Suzana n'abandi bagore benshi babafashisha ibyabo. Manishimwe cyane ngo n'abagore bakijijwe impwemu mbi n'indwara. Indwara ntabwo zitanguye kuza uyu munsi, zirianzia zamani. Ubwo bushobozi Yesu yarabudusigiye, abwiye abigishwa biwe ngo mugende mukize abantu indwara zabo, mugende mukize abantu indwara, mubihere ubuntu namwe mubitangire ubuntu. Ndagusengera ata amafaranga, ndagusengera ata consultation ibaye, kandi urakira mu izina rya Yesu. Urakira. Ngo abo bagore bari bafise indwara zari zarabizingiriyeko, ngo ariko arabasengera barakira. Wa mudamu, wa mukobwa, wa mupapa, wa mama we cyane wa musore we, ico kibazo ciyo ndwara si umugabane wawe, ntabwo ari umugabane wawe. Mbega iyo ndwara itumushima Imana? Iyo ugwaye gusenga birakorohera, iyo ugwaye kuririmba birakorohera, umusongo uri kuracumita ushaka uburinde. Iyo ugwaye indwara zitumara amashimwe, indwara zitumara umunezero, zidukamura ibihe byo gushima, ibihe byo gusenga, ibihe byo kuramya Imana. N'umugabane mubi w'abadayimoni. Hari indwara zavuye mu byo wariye, hari indwara zavuye mu byo abadayimoni bakugaburiye. Uyu munsi iyo ndwara irakira mu izina rya Yesu. Nizibyo nibwira kubagirira, kugira ngo Imana yagiriye neza uriya muntu yari amaze imyaka 40 agakira, ngo abantu bahora bamubona yicaye kw'iryo rembo, ngo bamubona agenda. Nawe hari abantu bahora bakumenyereye, bakwise naka ngujya umva baragwaye n'izina rivuye kuri iyo ndwara, bagiye kubona ugenda wemye uri muzima. Haleluya, sema haleluya. Ngo baratangara. Nagenda gutangariza n'abaganga bagupimye bagiye gutangara, n'abaganga bagupimye bagiye gutangara, abo bagiye gukora ibipimo bibereka ko atangwara irimo. Bavuga ati none byagenze gute, yaroye iyo ndwara yagiye, icyo cago cagiye cakamanganye, uyu munsi turaza kugiturira aho cyari kigeze mu izina rya Yesu. Hari umuntu wasize mu rugi wawe, wasize mu rugi wanyu aremvye, ameze nabi, arakira mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo arakira mu izina rya Yesu. Ubushobozi bw'isumba byose buramukora ko muri aka kanya. Semeni haleluya. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mwakarari ngiye kubasengera. Ndasenga mu byiciro. Abagwaye umutima, abafite ikibazo cya diabete bari batangira bazi.
nimba uzi ko ufite icyo kibazo cy'umutima, ufite ikibazo cya diabete, ngwino ndagusengere. Abandi mugume muhagaze. Mwanya mfise wo guteba kwera amasaha tuzaje iminota 20 vuza nko masenge abantu bose bagwaye mwaka kanya. Imana muri mwe bwari mwabikicicire izo ngwara. Samura amaboko ya data mu izina rya Yesu. Witeka Imana ihambaye, witeka Imana ikizingwara. Ndasenga aba bantu iyi daimoni y'ingwara, iyi diabete nihagarare muri aka kanya nyene, ihagarare aho yarigeze mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ni namuru katika jina ndategetse, ndirukanye, ndahagaritse ubwo bugwayi, ndahagaritse ubwo bugwayi. Niwakire gukira, niwakire gukira, niwakire gukira, niwakire gukira mu izina rya Yesu. Niwakire gukira, niwakire gukira, niwakire gukira, niwakire gukira mu izina rya Yesu Kristo. Ubuzima butembere muri wewe. Komera Yesu amashimeshi, musubire mu bibanza mwatabawe. Ari Imana ikoze. Ndashaka gusengera abantu bafite ikibazo cya asima cyo guhumeka. Unafite ikibazo cya asima azi, fatana mugakaraza mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, mu izina ry'imbaraga Imana ikizingwara, mu izina ry'ububasha Imana ikizingwara. Ndasenga aba bantu bakire gukira. Tekoshaye iyo daimoni yaguteye iyo ngwara nivemo, ndayirukanye, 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 ndayirukanye iyo daimoni itegetse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndategetse uko kubabara iyo misonga iva kuri asima mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ninamuru katika jina la Yesu. Ndategetse, ndamenaguye, ndashwanyaguye, ndaturiye. Toka, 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 achia katika jina la Yesu. Bandanya gusenga, abandi ni musenge, namwe mu basengere yakimana kirakora ku buzima bwabo. Rekura, rekura, rekura wachagowe, rekura wachagowe, rekura wachagowe, rekura wa daimoni we, rekura wa daimoni we. Ninamuru nguvu za kuzimu, shindwa. Toka, toka, rekura, toka, toka, toka. Baragazima, baragazima. Nashaka musenga Imana, muduza amajwi musenga Imana. Senga, toka, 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 toka. Rekura, rekura, akira ubuzima, akira ubuzima. Toka, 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 toka. Rekura, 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 rekura. Sambuka, meneka, bomoka mu izina rya Yesu Kristo. Achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bomoka mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, mu izina ry'imbaraga. Tekera wacago c'ingwara, wangwara we, wangwara we. Ndagutekeza, ndakwirukana. Reteketeketeketekete ritarabashakataya robo shekete. Toka, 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 toka. Abantu bariko barakira, abantu bariko barakira. Uyo muzimu toka, toka, toka,
rekura n'ingoga. Ndavuze ngo rekura aka kanya nyene, rekura uyu munota n'inosa. Toka toka mwizina rya Yesu Kristo, mwizina rya Yesu Kristo, mwizina rya Yesu Kristo, mwizina rya Yesu Kristo. Toka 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 toka. Vuze ngo rekura wangwara we, warufise gahunda yo kumwica. Rekura n'ingoga, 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 rekura n'ingoga. Zimangana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Zimangana, rekura n'ingoga katika jina la Yesu, rekura n'ingoga katika jina la Yesu. Musure mu bibanza, musure mu bibanza. Imana irabakijije mu izina rya Yesu. Mana ari kikoze. Ndasengera abantu bafise ubugwayi bakunda kumva imisonga, abantu bayumva mu nda, abandi bakayumva mu mugongo, abandi bakayumva mu mbavu. Ahantu hose wumva umusonga ukunda gucumita, kanwa imiti ariko ukongera ukagaruka. Umusonga uza rimwe na rimwe pa, kanwa imiti ariko ukongera ukagaruka. Uyo musonga rosheketelebo taido pansha iminia. Gira ukwizera, gira ukwizera, gira ukwizera, gira ukwizera, gira ukwizera, gira ukwizera. Fata ibiganza vyawe ubishire hano mugakaraza ka. Ninasikia nguvu za uponyaji ziko zinatembea mahali hapa. Nasikia nguvu za uponyaji ziko zinatembea mahali hapa. Hari ingwara zikiza ziko zirazunguruka hano. Hari nguvu zikiza, hari imbaraga zikiza ziriko ziratembera muri iri koraniro. Jesus. Senga mumeze gute? Senga ari kimanye kirakora. Ingwara ziriko zirabavamo, ingwara ziriko zirabavamo, ingwara ziriko ziratekera, ingwara ziriko ziratekera, ingwara ziriko ziratekera, ingwara ziriko ziratekera, ingwara ziriko ziratekera. Ko mudasenga bimeze gute? Duza amajwi musenge, duza amajwi muhamagara Imana, duza amajwi muhamagara Imana. Senga renzijwaho senge. Hari ikimanye kirakora. Iyo ngwara warungikiwe n'abarozi, rekura n'ingoga. Achia. Iyo ngwara warungikiwe n'abapfumu, rekura. Murekure. Ndatalabo shekete ritali baido shando. Rekura n'ingoga. Achia. Ukuboko kw'Imana gukiza kuri hano, ukuboko kw'Imana gukiza kuri hano, ukuboko kw'Imana gukiza kuri hano. Senga abantu bariko barabohoka. Senga. Uyu munsi Imana yambwiye kikiza ingwara. Iyo ngwara ntuyisubirane inyuma. Iyo ngwara ikobaje igihe kirekire, iyo ngwara kwicayemo igihe kirekire. Rekura wa ngwara we, rekura n'ingoga. Umvijwe ry'Uwiteka. Sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Jehova, sikia sauti ya Jehova, sikia sauti ya Mungu. Hakira gukira, hakira ubuzima. Senga, zamura ibiganza basi. Vuga ngo Yesu, ndakiriye gukira. Iyi ngwara si umugabane wanje. Teto muvemo. Uyo musonga koni urungikwa n'abarozi, rekura now ubunyene nkivuga. Rekura. Toka
toka toka toka toka pomoka menagurika menagurika menagurika. Senga mw'abantu mw'Imana ikirakiza ingwara, Imana ikirakiza ingwara, Imana ikirakiza ingwara, ingwara ziriko zirahunga. Toka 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 toka, achia achia, toka toka. Ndakumenagura wewe batongereye ko ibyo abaganga babonye ndabyanse. Toka toka toka. Senga hamagara Imana, reka gusinatwa. Senga hamagara Imana, reka imikino. Senga hamagara Imana, reka imikino. Hari icyo Imana kirakora. Kuna kazi ya Mungu kinafanyika ndani mwako. Toka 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 toka. Rekura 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 rekura. Ndakubaga bandanya gusenga, we bandanya gusenga. Ingwara ikirahunga, zo ngwara ziriko ziriruka, zo ngwara ziriko ziriruka, zo ngwara ziriko ziriruka, izo ngwara ziriko ziriruka. Murabesha, icyo ni kinyoma, cyo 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 ni kinyoma cyanyu, cyo ni kinyoma cyanyu, cyo ni kinyoma mwatongereyeko. Reko toka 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zimangana, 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 zimangana. Toka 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 toka. Ndakubisibira imunda, ndakubisibira imunda yawe, ndakubisibira maraso yawe, ndakubisibira maraso yawe, ndakubisibira maraso yawe, ndakubise, ndakubise, ndapomoye. Kupita nawe, kupita nawe, kupita nawe, kupita nawe, pomora nawe, menagura nawe, pomora nawe, kupita ngwara izina rya Yesu Kristo. Kupita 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 yo musonga, rekura. Akira gukira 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 akira gutabagwa. Ngaho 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 abazimu barirutse, ngaho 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 abarozi barirutse, barirutse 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 barahiye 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 barahiye. Senga mw'abantu mwe, ndumva abantu bariko barakira, ndumva ingwara ziriko ziriruka, ndumva ingwara ziriko zirahunga, ndumva ingwara ziriko ziracekera. Iziri munda, iyo misonga yo munda, iyo misonga yo mu rubavu, tekera tekera murekure, tekera murekure, tekera murekure, tekera murekure, tekera murekure. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shindwa izina rya Yesu. Mana turagushimiye, tugukomeye amashyi menshi, dushimiye izina ryawe, izina rya Yesu Kristo. Amen.
amashimeshi ku mwami wacu Yesu. Dusengeye ibintu bitatu. Ejo tuzobandanya gucagagura iki kintu. Ejo tuzobandanya kuvutagura kino kintu cy'indwara. Ejo tuzosengera izindi ndwara nkuko numva mwe mu Imana ariko arambwira. Kandi mugiye kubona intahe. Mugiye kubona intahe. Mugiye kubona intahe zikomeye abantu baza gushima Imana hano. Ntabwo mubyumvise muzamuye haleluya. Umugiye kubona intahe z'ibintu Imana igiye gukora. Mugeni ngoga muzane giseke dukorera Imana. Intahe zigiye kugaragara hano. Ndavuze ngo intahe zigiye kugaragara hano, siga igiseke kimwe. Siga kimwe tukorera Imana. Tunyarutse. Sana hano dukorera Imana. Twihute mbere mbere. Dukorera Imana. Data mu izina rya Yesu ndasengera bagiye kugukorera, bagiye gutanga amashikanwa y'ibya 10, ubahezagire ubaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Dukorera Imana. Dukorera Imana ningoga na ningoga. Asante Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze mwami Yesu. Urakoze mwami Yesu. Mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze mwami. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Imana irambuye ngo ndababwire ari umuntu aza gukorerwa surprise y'amafaranga. Sico nari nigishije cyo nacigishije cyo haheze, ariko ari umuntu aza gukorerwa surprise y'amafaranga. Ndafise impamvu ndabivuze. Hari Imana imbwiye ari umuntu aza kuronka surprise y'amafaranga. Hari umuntu Imana iza kwibuka uyu munsi aza kuronka amafaranga atari yiteze. Murabyizeye ngo muzamure haleluya. Imana yaza gukora ga surprise. Ejo tuzosengera ibindi bintu numva Imana ikirambira izindi ndwara. Kubera umwanya deja samo irageze, nitwo babohera hano kandi mufise ubuzi, mugende mu buzi. Ejo turakubita kandi indwara. Ejo nugukubita indwara. Mungu awabariki. Nimba wazanye envelope yizane, haguruka uyizane ya envelope yejo nimba wayizanye. Mwijuri mbere Imana mfise umuntu amvugira, n'umuherezi mukuru kandi yitwa Rukundo. Nziko mu mutima wiwe handitswe izina ryanje, kuko amvugira nta mwasi yobasha kumunya. Twarangije abakene kugenda, mwashaka kugenda amasengera. Data mu izina rya Yesu ndasengera abana bawe, ndabasabiye umugisha, ndabasabiye umuhezagiro kuri kino gikorwa kikimatiza n'amafaranga. Ndasenze Imana ngo bagirire neza, ndasenze Imana ngo bagirire neza, ndasenze Imana ngo bahezagire, ndasenze Imana ngo bahe umugisha, ndasenze Imana ngo bakore bitangaza, ndasenze Imana ngo bakore utwumiza mu izina rya Yesu Kristo. Ubugurura imigisha, ubugurura amafaranga mu izina rya Yesu. Amafaranga yuguruke, amamiliyoni yuguruke, amadolari yuguruke, amaero yuguruke, amafaranga y'agaciro yuguruke. Ikintu cyose bakeneye bagihabwe. Mana bagirire neza, ubahezagire. Ndabahesheje umugisha, ndabasabiye umuhezagiro, ndabasabiye kugirirwa neza, ndabasabiye umuhezagiro, ndabasabiye kugirirwa neza. Ibyiza byawe bakurikire. Urakoze Mana kubagiriye neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.